それではQ&A のチャプター2とチャプター3の間の Q&A を始めたいと思います。So we're now going to have the Q&A session between chapter 2 and chapter 3. 30分約30分の Q&A を始めたいと思います。And this is going to last for about 30 minutes. それではイネッサさん、ルーカスさん、皆様拍手でお迎えください。皆様長時間お疲れ様でした。まずイネッサさん、ルーカスさん、素晴らしいプログラムをどうもありがとうございます。So first of all, thank you to the audience for keeping up with the program, and thank you, Inesa, and also Lucas for a fantastic program. 次のチャプター3のイントロダクションのお話もしていただくんですけれども、少しだけお二人の活動について私から少しだけ質問して、観客の皆様からも質問を受けたいと思います。We're going to hear about chapter 3, of course. We'd also like to ask some questions. I'm going to start by asking you to talk about what you're doing. And we also are definitely going to have questions from the audience. So I assume, hi everyone again, I assume there is a possibility of asking like 101 questions, so you feel free to ask anything that came to your mind from the first or second program. We're really happy to answer and open up a discussion. 皆様本日お付き合いいただきましてありがとうございます。質問についてはもう本当に何でも結構ですので、思い浮かんだこと、1章2章に関わることであっても何でも大丈夫ですので、ぜひともご参加いただければ。まずファーストクエスチョン私からいいですか。まず今回のプログラム、どうやって2人で考えてこのプログラムになったんでしょうか。First question is, how did you come up with this particular program? Thank you for the question, and thank you all for keeping up with the two rather long chapters. And when it's still coming, be brave and stay if you can. And to answer your question, as I sort of mentioned briefly at the very beginning of our meeting today, these subjects were recurrent throughout our effort in researching Jonas' work, Jonas' archive. Initially for the major exhibition, rather one of a kind, I think, exhibition that we, together with Lukas, put together in Vilnius, the National Gallery of Art. The exhibition was called Jonas Mekas and the New York Avant-Garde, and it looked at a sort of, we called it Jonas in the expanded sense, Jonas Mekas in the expanded sense. And also the catalog, or the book rather, which came along, was also part of that major effort to rethink and sort of reconceptualize the ideas surrounding Jonas Mekas' work and make it also interesting for ourselves and make it relevant for contemporary times, but also think deeper and sort of beyond the presupposed ideas on Jonas Mekas' work. 非常に長いプログラムに関わらず本日付き合ってくださいました皆様、心から感謝申し上げます。で、ご質問の件なんですけども、先ほど言いましたようにウィリニュスの国立美術館で先般行われた大規模な個展、はい、そちらですね。この研究書をまとめるにあたりましての、研究と、そしてあと作品掘り下げ、そしてまたアーカイブを研究し尽くしたということがきっかけになっています。で、この時にはニューヨークのアバンギャルドと、そしてメカスの関係性ということで、どういうふうにしてこの
喝を入れられた、激起されている、そういった感覚があったのかということを題名の中に盛り込んだように、今までの研究の在り方、そしてまたメカスのコンセプトということについて、これをもう一度再検討してみようじゃないか、他の見方、捉え方があるんじゃないかということ、それを切り口にしてこの研究書にまとめました。通常のカタログと違いまして、図録の域を超えて、私たち自身にとって興味のあるところ、そしてもう一つ、私たちの今の時代にふさわしくメカスその人について、そしてまたその業績について考えていこうという、そういったきっかけになりました。でそれが全体の背景としてあって、今までよりもまたさらに深く作品世界と、そしてまた彼自身がやってきたことについて考えていった結果、今回のプログラムに至りました。So just to add something. So these subjects that you are sort of witnessing our focus on tonight, meaning the social milieu of Jonas Mekas, maybe less so traveling or sort of recurrent motive of journey and moving without Jonas' work, and also what you will encounter in the third chapter, a work of a major female filmmaker, Mari Menken, and I'm stressing this idea of the female filmmaker because it's important, I think, because New York avant-garde film scene was a rather masculine, a male-dominated milieu, and the first in our exhibition, we try to sort of dig into the environment that Jonas worked in and sort of tease out filmmakers who were sort of not that talked about, and we sort of focused our attention to these rather marginally discussed but not marginal figures. And what we came up on was the surprise that it was actually two female avant-garde filmmakers that were crucial in Jonas Mekas' formation as a filmmaker, as a film thinker and doer and organizer of the film world, but also for his filmic sensibility and a sort of aesthetic approach towards filmmaker as well. So that's just all the genealogy or sort of genesis of these ideas that you're encountering today back in 2020-2021, right? Yeah, and these two filmmakers you mentioned are Maya Deren and Mari Menken. Sorry. 大変失礼いたしました。でもう一つこの第三章においてやってることなんですけども、彼が旅をし続けたということを一つにとどまらずすでに移動し続けていたといったこと、そういったことにも焦点を当てています。そしてもう一つ重要な点ですけども、マリー・メンケンという極めて重要な女性の映像作家、その人の作品にも焦点を当てています。と言いますのも、アバンギャルドことニューヨークにおきましては圧倒的に男性の存在感の方が強かったという傾向を否めないわけでして、その中でこの女性の重要な映像作家が活動していた、その貢献というのは今までにあまり取り上げられてなかったんじゃないか。そしてこういった極めて重要な人がいたということをここにおいてご紹介しています。私たちがこのウィリニュスの展覧会を企画するにあたりまして非常に重要視していたのは、メカスを取り巻いている制作の状況、そして彼を囲んでいたこの環境全体を明らかにしていくということもありました。その中で気づかされたのが、今まであまり語られることがなかったけれども、決して軽んじるべきではない、極めて重要な映像作家というのがやはりいたんではないか。そのことに私たちの注意を引きつけるということも一つありました。そしてもう一つ、その中でも重要だったのは、女性の映像作家がその中でも極めて大きな影響を映像人としてのメカスに対して与えていたということを私たちはここにおいて注目しています。映像について彼が思想家として、そしてまた作り手として、担い手として、さまざまな企画、そういったものの実現をする組織人として、もしくはそういった組織を束ねていく上で、そして彼の感性と、そしてまた技術的な側面におきましても、彼にとっては書くことができなかった、まさに映像作家としてのメカスの感性において不可分な存在が、実は女性の映像作家であったということを、これを私たちは驚きとともに、昨年、そして今年の状況の中において見出していったわけです。Thank you. Sorry.
I just was about to add that two female filmmakers that we found out were super important for Mekas was Maya Deren and Mari Menken, and Mari Menken is the filmmaker that you will watch films after this Q&A of. Maybe I will add one more thing which kind of unites the exhibition and the book you have in your hands with the program we are presenting here today, is that we also tried to look at Jonas' activities not only as a filmmaker but as a film critic, a film programmer, as well as institution builder, as equally important as his filmmaking practice. で先ほど言いかけましたようにもう一人はマリー・メンケンということで、そういった重要な映像表現者がいたということ、それ以外に私どもがやはり、今までにあまり語られてなかった評論の面から見て、一体どういった映画批評を行っていたのか、プログラマーとして、そしてまたそういったさまざまなイベントにおいての彼が組織を束ねていく上で、またこの企画を実現するにあたってどういうふうにして役割を果たしてきたのかということも、今回のプログラミング、そして展覧会を作るにあたりまして意識したことです。And as you probably, some of you who came for the first chapter, for the first program today, it really nicely exemplifies Mekas as a multitasker, as a person who is involved in way more than one thing. Usually, very often, for decades, people would celebrate, first of all, Mekas' film body of work. He filmed himself. In this situation, we looked at his films within that broader, expanded field of his activities, and we found out that it's even difficult to draw the line between where his activities as a film programmer, as a film critic, and institutional builder, and his activities as a filmmaker separate. His life was fully devoted to building the world for avant-garde cinema in all of his conceptual persona, so to say. And the films you watch, probably Gideon Bachmann's film, exemplifies it very well. でもう一つ、これ第一章の中でのギデオン・バックマンの作品において非常に強く皆様感じ取ってくださったんじゃないかと思うんですけれども、メカスの映像映画に関わっていったそういった役割の中で非常に重要な特徴は、複数のタスクを同時にこなしていった、さまざまな役割を同時に一人の人間が実現していったというその貢献の大きさ、そしてまたその幅広さではないかと思います。アバンギャルドの映画、それを運んでいくすべての状況を整えるにあたりまして、彼が作っていた映画そのもの、その映像表現者としての活動と評論家をやっていたこと、そしていろいろな企画やイベントなどについて関わり、それを立ち上げ実現させていった上での推進役としてのこと、そういうところをすべて明確に線引きをすることが実は不可能なほどに、そういった複数の役割を同時に彼は担い続けていた。そしてそのようにして前衛映画そのものを発信し、そしてまたそういったものを実現させていくためのその全体的な貢献においては極めて多岐にわたっていったということ、それを皆様に強く感じ取っていただけたんじゃないかと思います。As you can see, we can talk and talk for hours, so please join our conversation. ということで、ほっとくと延々と話し続けますので、ぜひとも皆様からご質問をお願いいたします。じゃあ前の方ぜひお願いします。はい、ちょっと手を挙げたままでいただいた方が。面白いプログラムありがとうございます。第2章のトラベルソングの後にソング・オブ・アビニョンっていうつながっていて、なんかこう一本の映画みたいに見てしまったんですけど、ソング・オブ・アビニョンの方は結構いろんな時代の映像が入っていて、さらにナレーションがかなりなんか40歳の時のナレーションみたいなものが入ってたと思うんですけど、他のソング・オブ・何々って旅行してる映画との違いとかなんか成り立ちみたいなのが分かれば聞きたいと思います。Thank you for a fascinating and very interesting and tremendously fun program.
I was particularly caught by chapter 2 when you had the two films about the Song of Travel and also Song of Avignon, because I could see that you had a difference. There was a distinct difference in the nature of the films, but I also saw it as one continuous piece because there were shots which were from different periods of time. Also, narration, I think, was around the time when Mekas was in his 40s. Could you help me to understand more about the total relationship between the songs of whatever it is, and to understand more about the entire constellation of these films? Thank you. It's really a great question, which actually is really important question thinking about Maka's body of work in general, even not only travel songs. 素晴らしいご質問ありがとうございます。っていう本当にお世辞じゃなくてメカスがやってきたことこの全体を考えていくためにもそしてまたこの旅の歌トラベルソングを考えていく上におきまして極めて重要な点を出していただきました。Because as many of us know, Mekas is one of the proponents, one of the pioneers of so-called diary film genre. His films are really based on the footage he was recording throughout his life. But what is even more important, that in Maka's cases, in his films cases, very often we have these films that are made way later in terms of editing and making than the footage was recorded. でやはりメカスといったら皆様には今更申し上げるまでもなく日記映画ダイリーフィルムということについて先駆的な役割を果たしてきた人であり日々彼が撮影し続けていたものを作品化していたということで実に有名です。ですがやはり皆様に今更申し上げるまでもなく彼が撮影した時から随分と長い年月を経てから編集をしたもしくは最終的に作品化したというものも多々あります。And as you rightly noticed, in this series of travel songs, films shot in different places, but also some films shot in the same places, like for instance Italy, some footage even repeats in different films, but the films were made in different times, and I would say 1996, 2000, and you name it. That also visible in his more known diary films, when sometimes you see one shot that you have already seen somewhere else, but the films are still pretty different. そして今まさにご指摘いただきましたようにこの異なった時代を撮影したものもあるかと思えば全く同じ場所そういったところを撮影しそして繰り返しそこを訪れていったというものもあったりします。そしてもう一つ彼の特徴的なことですけれども全く異なる作品の中で同じ場所を異なった時代に撮影していたものそれを組み合わせて作品化しているということもトラベルソング旅の歌というこの作品だけではなく他のものにおいても見られます。96年に制作したものと2000年制作したものそちらの中において出てくるこの同じ場所同じショットっていうのが実は全く別の全く無関係な作品の中ですでにおなじみのものであったりするということもあったりしたわけです。As we discussed a lot with Inesa, sometimes we found a certain approach to that strategy, so to say, of reworking your own footage while making diary films. We called it like kind of a construction of his own memories. And as we all know, memories are selective. Memories are always subjective in the first place and then always changing in time. So that's one of the ways of look at Maka's diary films that are by no means objective recording or objective documentary. It's more like a reworking and again reworking and again reworking through your memories, sometimes having the same memory or some same snippets of the memories but like edited with the different memories and having like some kind of different memory in the film, each film. でイネスさんとも言ってたんですけどもこういった彼自身が過去を撮影していったものそれを見ていると
ある意味ではメカスが自分自身の記憶を組み立て直している、再構成しているということも言えるんじゃないか。そういった再構築というのはやはり記憶そのものが常に主観的なものであり、そして常にこれが揺らぎ続けているということを考えれば非常に納得できるのではないかと思います。そして記憶そのもの、思い出そのものはといった時間とともに必ず移ろいゆく、そして変化し続けていくものでもあったりする。そういった意味で彼が撮影していた異なった時代、同じ場所だったり、また別の場所だったりする、そういったものを組み合わせていき、そして彼自身の記憶そのものを作り上げていったということは、そういったことはある意味では彼自身がそういうふうにして自分の記憶そのものの構成を組み立て直していったということ、それを作品の中で見出していくこともできようかと思います。And I will just maybe add, thanks for the question. It's really, yeah, we discussed those things a lot, and makes me to revisit certain conversations. But in particular, those two films that you pointed out, Italy, which concerns Italy and France, right? I think it's important to sort of keep in mind, and it's not necessarily the things that you initially think of, is that the reason why he goes there. 本当に素晴らしいご質問ありがとうございます。で、今、ルカスの方から言ったように、申し上げましたように、こういったことを私たちもいろいろと議論し続けていったんですけども、ちょっとだけ付け加えさせていただきますと、イタリア、そしてフランスにおいての撮影、そういったことは非常になぜ彼がそもそもそういったところに行っていたのかという理由を振り返るのも重要じゃないかと思います。And though, as Lukas invoked, it's not necessarily easy and it's rather difficult to point out the exact date. One can try to trace in Jonas Maka's diaries which places he visited when, but there are multiple instances that he visits the same place, so it's not easy to figure out exactly at what point in his life he goes to these places, because the main sort of the main reason why he travels is because of his, so to say, business. He is organizing, and with P. Adam Sidney, with whom we saw on screen as well, his colleague, young colleague at the time, he travels there with the traveling exhibitions of the New York avant-garde cinema. でこれもルーカスと一緒に随分で話し合ったことなんですけども、そもそも一体いつ彼がその場所にいたのかを突き止めるのが大変なことだったりします。って言いますのは、彼は幾度も同じ場所に行っていて、それが一体どの時の訪問日時なのかということをなかなか洗い出しにくいということが一つあります。あともう一つ、あえてこの言葉を使わせていただきますと、彼自身はお仕事で行っている場合が、基本だったということ、これも忘れちゃいけないと思います。アバンギャルド映画を、ニューヨークのアバンギャルド映画、アメリカのアバンギャルド映画を紹介するというそういう任務を見て、そういったお仕事関係で、先ほどご覧いただいた映像の中に出てきたシドニーさんと一緒に、頻繁にあちらこちらへと出かけていったということ、これを忘れてはいけないと思います。But, and it's important to stress, at the same time, he visits the places that he loves. He visits people whom he loves. And he visits his friends and colleagues. So he sort of takes these, sidetracks to go to places which are not necessarily related to those exhibitions that I've just mentioned. And if I can speculate, because I was also thinking why he's so sad in those films, right? Because these are the sad films. He's sort of very introspective films. Though it's a lot about exposure to the outside world, but it's very inward looking films, let's say. And if we may speculate that if these films are shot these footage is shot in the late 60s, that was a rather difficult period for Mekas. First of all, because the infrastructure or avant-garde underground empire, as he once called it, was crumbling. The Cinematheque has just been opened in New York in the permanent home, and after 3 months of running, they closed it down. They had to close it down because of the
fire department related issues, the safety issues. He lacked money for everything he did, but also importantly, he lacked time. He lacked time for his own movie making because of these other issues that he had to face as an organizer, as an administrator. So he's writing beautifully, but very sadly in his diaries that I come home and all the footage, the films are on the floor of my films are on the floor, like crumbling and waiting for me to get to them and to make a movie, but I simply don't have time. でそういうふうにして彼はそういったアメリカの前衛的な映画を紹介するための展覧会を担いで、そしてあちこち出かけていったけれども、それと同時に彼が絶対忘れなかったのは、大好きな人、大好きな場所、大好きな友人や仲間たちと会う時間を必ず作っていった。そういう人たちのための時間を必ず彼は編み出していたということです。ですので、そういうふうにしてお仕事で出かけている、そういった公的な任務を帯びて出かけている時にも、彼はちょっと寄り道をして道草をしながら、そういう大事なところのための時間を作っていた。ただもう一つここで付け加えなければいけないのは、ことに60年代の最後の時代においてのメカスは大変な悲しみを抱えていたということです。あの時代の先を見ていきますと、外とのつながりを歌い上げながらも同時に非常に内向きになっていて、悲しみがひたひたと感じられるような作品が多いかと思います。でそれも非常に無理のないことでして、なぜかというと、メカスの言葉を借りればアンダーグラウンドエンパイア、地下帝国というふうに彼が呼んでいたこの前衛のためのインフラ全体がひどく揺らいでいた。そしてこれが難しいと言われていた時代だったからです。シネマ帝国を立ち上げたらば3ヶ月間で消防法の関係で閉鎖せざるを得なかった。資金もない。何よりも彼にとって悲しく、そしてまたきつかったのは時間が全く取れなかったということです。日々日記のように撮影し続けるということは変わりはしなかったけれども、本当に見事な美しさと悲しみにたたえている文章で彼は日記に書き残していますけれども、私自身の映画は床の上に散らばっていて、そしてそのまま朽ち果てていく。これを拾い上げたいし、物にしたいけれども、そのための時間がともかくなくてどうしようもないのだと。If I may add one more thing relating to what Inesa said to the program we watched very shortly. So the lack of time, which was because he was involved in so many, organizational, administrative activities, in a way, we interpret also influenced how he dealt with the filmmaking, because in the first program in the end you saw the recording of him shooting this film The Brick, which is very different from what films we know later. It's a more kind of a recording of a performance, working with actors, working with different cameras, nothing like working with a Bolex camera. でやはりこれでも絶対に忘れちゃいけないのは、彼はともかく体制作り、そういったアバンギャルドの映画を作っていくため、全体的なインフラを作っていくために腐心していたということ、そのために本当に必死になって時間を割いていたということから、自分自身の作品をするための時間が取れなかったということだと思います。先ほどご覧いただきました映画撮影の時のあれを見ていただきましても、従来のメカスの作品として私たちがイメージしているようなことと全く異なって、俳優、女優、そしてまた撮影のためのそういった基本的な枠組みなどというものも汲み取っていただけたような、そういったものなども特徴的であったかと思います。彼の最初の代表作と言われている映像ですけども。And what we see later after this film was made, he switches to diary films which are recorded on his way, on his daily life, almost based on the footage he would shoot on a go every day. And sometimes he writes in his diaries that I actually would like to make these more narrative films that require more time, but I don't have that time. So that's a very interesting fact which we try to explore in our exhibition, and also in this program you could think about it, that his filmmaking activities, his diary films are inextricably related to his lack of time because of his involvement in all the other activities.
でそういうふうにして本当のストーリーを持っているような映画を完成させた後で彼はダイアリーフィルム日記映画を制作するようになってますけども、彼自身が書き残していた日記を振り返りますと、ともかく時間がないから日記の映画しか作ることができない、本当だったストーリー映画ナラティブフィルムを作っていきたい、そういった本編を作っていきたいという思いをぶつけていますが、ともかく時間がなかった、そして他のことでいろいろと彼は多忙であったということが彼を結局ダイアリーフィルムの方へとそれと引っ張っていったということも非常に重要なことかなと思いまして、展覧会でもまた私どもの今回の取り組みの中におきましても強調しています。We're running out of time. そうもう時間がないんですけれど、そのチャプター3のイントロダクションのお話を最後にしていただけたらと思ってます。 We have no more time, but chapter 3. We have to talk about chapter 3. So it would be really, really nice to hear all your questions and comments, and we would love together with Lukas to get your opinions, your ideas. So please do not hesitate to approach us after the first chapter. We'll be in the lobby, I think, because this will be closed already. So we'll be lingering there for a moment. So please do talk to us if you want to. So that's an encouragement. Maybe this part and then. はい、ということで、すっかりお待たせしましたけれども、第3章これからお楽しみいただければと思います。で、まだまだ皆さんとお話ししたかったところなので、20時になったらここから叩き出される大前提で、ぜひとも後で時間の余裕がある方で、私たち話してくださるという既得な方は私たち捕まえてください。そこら辺わざとらしくうろついていますので、皆さんの印象とか。And you also want to ask them why the Japanese like mekas, didn't you say? I'm You sorry. wanted to ask them why the Japanese like mekas as well. Oh, yeah, that's our crucial question. I mean, that's for every audience. で、ぜひとも皆さんに聞かせていただきたいのは、なぜ日本人は各もメカスを愛しているのかということで、とても適当に私小説に説明したけど、ちゃんとしたファンからその思いを皆さんのご協力のおかげで彼らとしても知らせていただきたいということで、So お時 yes, 間余裕のある方の後ほど。 please help us in solving this. But just a few words what you will see right now. So we won't probably repeat a lot of things, but just to say that it will be all movies by Mari Menken or Mari Menkevičius. And that might ring a bell. She is a daughter of two Lithuanian early immigrants from the 19th century, late 19th century. She spoke a little bit of Lithuanian, and I like to describe her as a painter turned filmmaker, and as Warhol called her, one of the last bohemians in New York. はい。で、第3章で皆さんにご覧いただきますのは、マリー・メンケンの作品がメインになりますけれども、彼女はリトアニア系の移民の末裔で、そしてリトアニア語をちょびっとだけお話してきた。けれども、メカスに対して非常に大きな影響を与えたということを先ほど申し上げた通りですし、もう一つ言えるのは、彼女は最後のボヘミアンの一人であったということを言われています。And all of Menken's films are followed by one film by Mekas, which will end the program. It's called Circus, and the film was made in 1966 before his main diary films. Okay, maybe this could be translated. で、大鳥でこのプログラムの最後を締めくくりますのは、サーカスノートという1966年の作品です。で、これはダイリーフィルムという日記映画の方にシフトする前に制作されたものです。And even he was not still making his diary films. At that time, he was already writing a lot on cinema in Film Culture Journal and Village Voice magazine. And in many of his pieces, he would stress on the importance of Mari Menken's film for American avant-garde. He would celebrate her as an avant-garde poet, and what we know from other diary entries also that he would, as we started with, he would recognize her as one of the main influences. That's why we invite you to compare his circus to her films and maybe just try to find the similarities.
でその心は何かと言いますと、この60年代半ばにおいてのメカスというのは、実は映画評論の方でかなり活発にいろんなところに書いていました。ヴィレッジボイスですとか、先ほど言いましたフィルムカルチャー、そういうところにおいて彼が繰り返し強調していたのは、マリー・メンケンがアメリカの前衛のこういった映像作り、映画作りにおいていかに重要な存在であるのかということを強調することだった。それと分析というのは切っても切れないものだったということから、私どもとしてもぜひともこのマリー・メンケンの作品と、そしてメカスの同時代の作品を皆さんでご自身でご覧いただいて、そして考えていただく機会を作ればと思ったんです。ありがとうございました。ありがとうございました。横田さんもありがとうございました。